Fi yw Jan Olair. Helo, fi yw Magw Jane. Helo, fi yw Mari Gloes, a hon yw Radio Boen. A hwn yw cwestiwn a ateb gyda Dad. Cews di hwyl yn addasu'r llyfrau te? No, ges i lot fawr o hwyl yn addasu'r llyfrau, ac maen nhw'n llawn hyd ac antur a cymeriadau diddorol a lot o bwystfilod o bob math a chwedlau bob math. Felly, ges i bleser mawr yn addasu'r llyfr ac os dwi wrth fy modd yn sgwennu am pethau fel na beth bynnag a darllen am pethau fel na beth bynnag a dwi'n gobeithio fyddwch chi wrth eich bodd yn darllen amdano hefyd. Fy'n anodd i meddwl am yr enwau wahanol. Mi oedd y reit anodd fel am enw ar cymeriadau, ac o'n eisiau gwneud siŵr bod nhw'n gywir a bod nhw'n siwtio'r cymeriadau a weithiau oedd gan yr enw ar i fatha arwydd o cad yn y stori hefyd oedd yn bwysig. Felly nath o gymryd dipyn amser i fi wneud, ond mi o'n i'n cael gymaint o hwyl meddwl am yr enw ar pobl fel Tarianrhod a Seithwg a Llyr a Don a'r llawer iawn o'r bwystfilod hefyd, felly ges i lot o hwyl i wneud o, felly oedd o'n fel y rhan mwy anodd o addasu'r llyfr, ond hefyd y rhan mwy pleserus o wneud hyn. Os bydde ti'n sownd ar ynys gyda un o'r cymeriadau, pa un bydde fe? Taswn i'n gorfod bod yn sownd ar ynys gyda un o'r cymeriadau, dwi'n meddwl byddwn i'n bod yn sownd ar ynys gyda Seithwg, y swynwr, tad Llyr, ei fod o'n ddewin brawychus a pwerus, mae hefyd yn dad i blant a plant bach sy'n gallu bod yn ddrwg iawn ar y degau, felly dwi'n siŵr byddai gennym ni ddigon i drafod amdano fo sut i ddelio gyda plant bach drwg. Pa'n yw dy hoff lyfr yn y gyfres? Fel a dweud y gwir bod mae'r gyfres yn gwella wrth iddi fynd ymlaen, a dweud y gwir, a dwi erbyn hyn dwi wedi addasu'r drydedd llyfr yn y gyfres, ond sydd ddim wedi cael ei ryddhau eto, bydd yn cael ei ryddhau dechrau'r flwyddyn nesaf. A dwi'n meddwl hwnna fy ffefryn ni, ac dwi'n meddwl bod yr antur yn mynd yn fwy cyffroes a'r stori'n mynd yn fwy cyffroes wrth y gyfres fynd ymlaen, felly os chi wedi darllen y llyfr cyntaf, daliwch ati gyda gweddill y llyfrau, achos mae'n mynd o nerth i nerth, dwi'n meddwl. Os bydde ti'n byw yn byd hydlaeth yr hen, ble bydde ti eisiau mynd? Dwi'n meddwl, os o'n i'n byw yn byd hydlaeth yr hen, dwi'n meddwl lle swn i'n hoffi mynd mwyaf ydy cartref yr diwyniaid yn y goedwig, ac maen nhw'n byw yn y greiddiau o dan y goedwig, a mae'n ymddangos fel lle clyd a saff, a hefyd yn y llawn hwyl a sbri hefyd, ac mae gyda nhw bod math o ffyrynau yn chwarae yn yr awyr ac yn y blaen, maen nhw'n gleddo yna. Felly dwi'n meddwl, swn i'n teimlo'n saff ran y byd yn peryglis yr hydlaeth yr hen, ond dwi'n meddwl swn i hefyd yn cael lot o hwyl yna hefyd. Beth oedd y peth mwyaf anodd am addasu'r llyfr? Dwi'n meddwl, y peth mwy anodd am addasu'r llyfrau bod nhw'n rhan o gyfres, a wrth gwrs dydy Rhys Ieuan Cawl ddim wedi gorffan y gyfres eto, felly dwi'n gwybod beth sy'n digwydd yn y diwedd. Felly oedd rhaid fi fod yn reit ofalus wrth addasu, nag o'n i roi rhywbeth mewn yna fydda'r ddim yn ffitio efo gweddill y gyfres yn gallech ymlaen. Felly oedd fo'n ofalus am pethau fel yna'n gallu bod chydig bach yn anodd weithiau. Diolch yn fawr am y cwestiwn, Radi. A dweud y gwir, mi oedd ti'n gofyn os oedd yna enw babis yn y stori. Mae yna un babi sydd yn ellill, a enw'r babi ydy y babi. Felly, unwaith ti'n digon hen i ddarllen y stori, dwi'n siŵr bydd ti'n bodlon iawn dy fyd yn darllen am anturiaethau y babi. Diolch am wrando. Cofiwch brynu'r gyfres Hydlaeth yr Haearn Yn y siop heddiw. Hwyl!